Yimini yeSabatha, yimini yemvuyiso. Ngolwimi lwam nomoya wam ndoyenza indumiso. Yimini yeSabatha naphaya ezulwini, ngomoya wam ndiyeva nam imvumo enkosini. Nkosi yeSabatha, ndisekho emhlabeni, lithemba lam ndonyuka nam ndingene endumisweni. Yesabatha imini eyingcwele mandithina
Umgqedesho wemini yecawa, iphepha le-11. Okhohlakeleyo akuguquka ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo, enze yena okufanelekileyo nokulungileyo, uya kulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Ngokuba izigqitho zam ndizazi, isono sam sisebusweni bam futhi. Kodwa Thixo, uzufihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Ngoba bawo amadini kaThixo angumoya owaphukileyo, intliziyo eyaphukileyo negqobhokileyo akuyideli uThixo. Nikrazule intliziyo yenu ke rhamente, kungabi zingubo zenu. Niguqukele kuYehova uThixo wenu ngokube nofefe nenceba yena, equmba kade enobubele obukhulu, enosizi ngobubi. Kuyo inkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo, nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwaye Yehova, kodwa ngokufanelekileyo, kungabi ngengqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Guqukani rhamente, ngokuba ubukumkani bezulu sebukufuphi. Ndiyakusuka ndiye kuye uBawo, ndithi kuye, Bawo, ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho, andisafanele ukubizwa ngokuba ngunyana wakho. Uze ungangeni ebugwebeni kwisicaka sakho, ngokuba kungalungile ebusweni bakho namnye ohleliyo. Xeshikweni sitshoyo ukuthi rhamente asinaso sono, siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso kaThixo ingabikho kuthi. Kodwa xeshikweni sizivumayo izono zethu, unyanisekile yena, ulungile kanjalo, ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngeendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesingahanahani sizifihle ebusweni boThixo namandla onke, boBawo wethu wasezulwini. Koko sibe nakho ukuzixela ngentliziyo elulamileyo, nentliziyo ethobekileyo, nentliziyo elilayo, nentliziyo evayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe netarhu lakhe lingenambaliso. Ngako oko rhamente ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, ukuba manindipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini sisithi emva kwam. Ndiyawanela nguwe onceda owileyo nalowo ngaboliyo lincwe ligama lakho indingqongqolileyo ndiseleyinkhohliso nguwe bawona amandla onke, onofefo oluphezu konke, siphosisile, salahlekana neendlela zakho njengegusha ezilahlekileyo, sigqithile
ngokulandela amaqhinga nenkanuko zenhliziyo zethu, sonile ngakuyo imithetho yakho engcwele, siyekile ezonto esinge sizenzile, asazenza senza ezonto esinge singazenzi, akukho nokuphila kuthi. Kodwa wena Nkosi uze wenze ngetahu kuthi baphosisi abanhliziyo zilusizi, banyamezele Thixo abo baxela iziphoso zabo, philisa abo baguqukayo njengokuthembisa kwakho okushunyayelweyo ebantwini ngoKristu Yesu inkosi yethu. Uze uthi bawo olufefe luphezu konke usiphe ngenxa yakhe, okokuba sithi emveni kwakaloku nje sihlale inhlalo ebhedeshekileyo nelungileyo nebungcathu, kuze kudunyiswe igama lakho. Nkosi siyakuthandaza, khulula abantu bakho eziphosweni zabo, size sithi ngabe ububele bakho bukhulu, sisindiswe ezintanjeni zezo zono sizenzileyo ngobuthathaka bethu. Uze wenze oku bawo wasezulwini ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo. Maliphathwe ngobungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengokuba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela abo basonayo thina. Ungasingenisi ekuyendweni, sisindise enkohlakalweni, ngokuba ubukumkani bubo bakho namandla engawakho nobungcwalisa bubo kude kube ngulaphakade. Amen. Nkosi mawusivule imilomo. Thixo mawukhawuleze ukusisindisa. Nakuye umoya oyingcwele, njengoba kunjalo kwasekuqaleni, kunjalo kaloku nje kuya
ngomhla wama-23 phansi kwephepha, kodwa indumiso ye-50 phansi kwephepha 197, indumiso 51. Yilaa ndumiso bendiye ndenza ngayo i-call to worship xa siqalayo isevisi yethu. Ndicela ke siqhubekeke siyifunde emakhaya le ndumiso, ikupage 197 kwi-hymn books zethu xa sisenza umthandazo wangokuhlwa. Ndicela sifumane isifundo sethu sokuqala. Dumisani uYehova. Nakuye umoya oyingcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo kaloku nje kuyakumana kuba njalo kude kube phakade. Amen. First scripture reading from Isaiah chapter 51. We'll start to read from verse 1 up until verse 6. Kule yami iBhayibhile 732 ipage. Isihloko ndaba Isaiah 51 from verse 1 to 6. USirayeli ukhuthazwa kukukhumbula izenzo zikaSirayeli. Phulaphulani kum nina babusukelayo ubulungisa, bamquqelayo uYehova. Bhekani eweni enaxholwa kulo, nasesigingqini somhadi enembiwa kuwo. Bhekani kuAbram uyihlo, nakuSara owanizalayo, kuba waye emnye ndakumbiza, ndakumsikelela, ndakumandisa. Ngokuba uYehova uyithuthuzela iZiyoni, uyathuthuzela onke amanxuwa ayo. Wayenza intlango yayo yanjenge-Eden, nenqantosi yayo yanjengomyezo kaYehova. Kufumaneka imihlali nemivuyo kuyo, imibulelo nezwi lohadi. Ndibazeleni indlebe bantu bam, ndibekeleni indlebe sizwe sam, ngokuba isiyalelo siya kuphuma kum. Ndilizinzise isiko lam ukuba libe sisikhanyiso sesizwe. Basondele ubulungisa bam, luphumile usindiso lwam. Iingalo zam ziya kugweba izizwe, iziqithi zithembeke kum, zilindele engalweni yam. Phakamiselani ezulwini amehlo enu, nibheke nasemhlabeni phantsi, ngokuba izulu liyakuthi shwaka njengomsi, wonakale umhlaba njengengubo, nabemi bawo bafe ngokunjalo. Lube ngonaphakade lona usindiso lwam, bangaqotywa ubulungisa bam. Eli lilizwi lamazwi kaThixo. Thixo ungubawo, Thixo ubawo wethu wasemazulwini, makasikelele ukufundwa kwezwi lwakhe ngoku nangonaphakade. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguYehova. Siyakuvuma ukuba unguYehova.
betesha wena uyise ongunaphakade zonke ingelosi zimemeza kuwe kwalezulu nawo onke amandla akulo yekerubime neserafimezi manazemeza kuwe uyingcwele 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 Yehova Thixo nekhosi ezololezele kwangomhlaba bobukhulu bobungcwalisa bakho umhlambi wobungcwalisa wabapostile uya kutumisa amakholwa namahle abaprofethi ayakudumbisa umkhosi odumileyo abafele wena uya kudumisa ehamende ngcwele kulo lonke ilizwe liyakuvuma uyise obukhulu ungenambaliso unyana wakho engekho odumileyo oyingcwele kwalomoya oyingcwele umonwabisi ubukumkani wobungcwalisa wena Kristu wena ungunyana ungunaphakade woyihlobo uthe wena wakunyula umsebenzi wobusindisa abantu akwasidela isizalo sentombi uthe wakubawuyisile ubukhali bokufa wafulela bonke abakholwayo ubukumkani bezulu wena uhleli ngasekunene kuThixo ebungcwaliseni boyihlo sakholwa ukuba uza ube ngumkhweli wethu siyakuthandaza ngokusizana isicaka sakho zithengeke igazi lakho elinqabileyo zeze ukuba zibhalwe ndawonye nabangcwele bakho ebungcwaliseni obungunaphakade Nkosi sindisa abantu bakho uthamsanqe leselifa lakho phakathi
phakamise kude kube ngunaphakade thina yemihla ngemihla siwenza mkhulu wena sehlala sephethe shaye gama lakho kude bengunaphakade sencede Nkosi usilondoloze ngale mini sengabe nasono Nkosi sosephathe ngendawo uzosephathe ngendawo Nkosi itahu lakho malihle phezu kwethu njengokuba ithemba lethu likuwe Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Masihlaleni phansi. Let us get the second scripture reading from the book of Matthew, chapter 16. We'll start to read from verse 13 up until verse 20. uMateyu weshumi elinesithandathu siqala ukufunda kumqolwana weshumi elinesithathu siyonqandwa xa ukuphela umqolwana wamashumi amabini akananto. Isihloko ndaba uPetros uvuma ukuba uYesu unguKristu. Akufika uYesu emacaleni aseKesareya yakwaFilipi. Wababuza abafundi bakhe esithi, bathi abantu ndingubani na mna, nyana womntu? Bathi ke bona, inxenye ithi unguYohane umbhaptizi, abanye bathi unguEliya, bambi bathi unguYeremiya, mhlawumbi ungomnye wabaprofeti. Athi kubo, ke nina nithi ndingubani na? Waphendula ke uSimon Petros wathi, wena unguye uKristu, unyana kaThixo ophilileyo. Waphendula uYesu wathi kuye, unoyolo Simoni kaYona, ngokuba akukutyhilelwanga oku yinyama negazi, ukutyhilelwe nguBawo osemazulwini. Nam ke ndithi kuwe, unguPetros wena. Ndiyakulakhela phezu kolu lwalwa ibandla lam, namasango elabafileyo akuyi kuloyisa. Ndiyakukunika izitshixo zobukumkani bamazulu. Kuthi othe wababopha emhlabeni kubopheke emazulwini. Kuthi othe wakukhulula emhlabeni kukhululwe emazulwini. Wabayala abafundi bakhe ukuba bangaxeleli bani ukuba yena unguYesu uKristu. Eli lilizwi lamazwi kaThixo. Thixo makasikelele ukufundwa kwezwi lakhe ngoku nangonaphakade. Amen. Ndiyakholwa kuThixo ise onamandla onke. Umdali wezulu nomhlaba na kuYesu Kristu nyana wakho emnye inkosi
ngomoya oyingcwele owazalwa yintombi uMaria weva ubunzima phansi kopo ndiyusibilati wabethelelwa emnqamlezweni lehlela eHadesi uthe ngomhla wesithathu wabuya wavuka ekufeni wenyuka waya ezulwini apho ahleli khona ngase kunene kuThixo uyise onamandla onke wondabeleko na azekugweba abahlelelo nabafilelo ndiyakholwa kumo umoya oyingcwelena naye rhamentenxele ekolo lonke elizwe nabo budlelane ebabangcwele nakukuthondelwa ezono nakukuvuka komzimba ekufeni nabo bomobunguna phakade ewena akukuvuka komzimba ekufeni nabo bomobunguna phakade hambe. Inkosi mayibe nani. Masithandaze rhamente. Nkosi siphathe ngetarhu. Nkosi sibonise inceba yakho. Nkosi sindisa abantu bakho. Yambathisa abafundisi bakho ngobulungisa. Nkosi sindisa abantu bakho. Siphe uxolo Nkosi ngelethu ixesha. Thixo zicokisa iintliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Umthandazo wesibini, page 21. Thixo ngumdali woxolo nomthandi wenkolisana. Obuthi ubomi bethu obungunaphakade bubekho ngokwazi wena onkonzo ilukhululeko kanye. Uze usilwele thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu. Size sithi siqinisile ukukuthemba ekusilweleni kwakho nje
singoyika amandla abo basukuba beyimpi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Nkosi bawo wethu wasezulwini, Thixo onamandla onke ongunaphakade, osilondolozileyo kwade kwasanga le mini yanamhla, uze usilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu. Usipho kokuba sithi ngale mini singawi esonweni, sithi kanjalo singangene ezingozini, zithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho, size simane sisenza oko kulungileyo ebusweni bakho ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu. Thixo namandla onke, mthombo wako konke ukulunga, sithi ngokululamo sikuthandaze ukuba uthamsanqelise zonke inkosi namaphakathi nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yeli lizwe, bazalise ngomoya wakho ingcwele, batyebise ngofefe lwakho lwasezulwini, bahambise kuko konke okulungileyo, ude ubangenise bukumkanini bakho obungunaphakade ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu. Thixo namandla wonke ongunaphakade, kuphela kwawenza imimangaliso emikhulu, hlisela bonke abafundisi bevangeli yakho nakuwo onke amabandla bawaphetheyo umoya ophilisayo wofefe lwakho, uze uthi ukuze bakukholise ngokwenene umane ukubahlisela umbethe wentsikelelo yakho. Yenza oku Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Thixo mdali nomlondolozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu, ukuba bazise indlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo, ulwazise kuzo zonke intlanga. Sithi ngokululakileyo sithandazela irhamente engcwele ekulo lonke ilizwe, ukuba ihlale ngethamsanqa, ize ikhokhelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo. Bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKristu bakhokhelelwe endleleni yenyaniso, babambe inkolo ngantliziyonye, bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ukugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho, wena yise wabo bonke abo babandezelwa ngeendawo ezithile emiphefumlweni yabo nasemizinjeni nasekuhlaleni, ukuba ubonwabise, ubasize ekusweleni kwabo, ubaphunyamezele ekuthwaleni kwabo ubunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke imbandezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakho Yesu Kristu. Yethu Nkosi sekelela thena nosapho lwayo. Thixo namandla onke, othe ngeli xesha wasipha ufefe
lokokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Othe kanjalo wasithembisa ngokokuba wothi kwakuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho, ubaphi izinto abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho, njengokuba kusifanele. Siphe Nkosi kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho. Usiphe nakwilizwe eliza kubakho ubomi obungunaphakade. Amen. Amen. Eli xesha lixesha lamagosa, izaziso nomnikelo wosuku. Bendicela sisi usincede ngomnikelo, umfundisi uzosincedisa with the notices. Hymn 9. Zembonke
Bawona amandla onke, bawona ofefela phezu konke. Usivusile ngale mini yanamhlanje, kodwa abaninzi abavukanga. Siyakubulela bawo sikudumisa. Sisithi Yehova sithwale. Usithwale ngezo zandla zakho zinobubele. Silondoloze Yehova nenzapho zethu. Silondoloze Yehova nabantwana bethu. Ngena kweli lizwe bawo lisijikeleyo. Usikhusele, usilungiselele zonke izinto eziqhubekayo. Sihlale sithembele kuwe, ngoba kuthiwa othembele kuwe akasoze adaniswe. Siyabulela bawo ngale mini yanamhlanje, ngoba besingazi nokuba sakuvuka sibe lapha, kodwa namhlanje silapha. Sithi Yehova Thixo wamadinga, hamba nathi xa singena sisiza enkonzweni yakho. Uhambe nathi silapha ngaphakathi enkonzweni yakho. Uhambe nathi xa siphuma siya kwindawo ngendawo esihlala kuzo. Siyababeka bawo abasezibhedlela abangaphilanga, sithi phulula ngeso sandla sakho sokunene. Siyababeka bawo abagulele ezindlini, kanti nathi sigula sihamba siziyaleza kuwe Yehova Thixo wamadinga. Sibeka abantwana abafundayo bawo ezikolweni, sisithi xa kusondela imviwo abaza kuzibhala. Ngena kwezo ngqondo zabo ukuze bahlakaniphe bakubone okokubuzwayo kubo. Silibali bawo ukubeka nabasemisebenzi, sisithi mabanyamezele basebenze ngempumelelo. Kanti abo bangekayifumani imisebenzi, sibayaleza kuwe Yehova Thixo wamadinga, ngoba uthi wonke umuntu umbekele into ngexesha layo. Silindele ukuba nabo basakufumana imisebenzi. Ngena kule nkonzo yethu bawo udala umoya wothando wemvisiswano noxolo. Siyibeka kuwe Yehova Thixo wamadinga. Naba abantwana bakho bemi phambi kwakho Yehova Thixo wamadinga, xa beza kubhala imviwo zabo, siyabayaleza sisithi Yehova hamba nabo, ungene nabo ezifundweni zabo, bafunde bafumane impumelelo, ngoba elizwe lijongwa liyalezwa ngabantu abayileyo esikoleni bafundileyo. Fundo ke bawo siyayibeka phambili, sisithi Yehova abantwana bakho hamba nabo. Nansi bawo ingxowa yami phambi kwakho. Bathi abo bafakileyo benezicelo nemibulelo, ubaphulule, ubanike oko bebekunqwenela. Nalo ithe yadlula kuwe bawo enqwena ngenhliziyo, kodwa engakwazi ukusolula isandla, sithi Yehova ngenye imini naye uzawukwazi. Simbeka kuwe, sisithi naye ngenhliziyo ukhona apha phambi kwami. Sikelela bawo le ngxowa yalapha ekhayeni eLorraine. Konke oku ndicela ngethemba loba uza kusenzela. Sikelele nalapho ningafikelanga khona, fika undangezele ngenxa Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ndingamlibalanga umama wethu osiqhubela inkonzo. Want to. Thank you so much, Hezekiah. Good morning, Chamete Lorraine. You people were phenomenal yesterday and this last week. Thank you for the love that you showed towards the Piccaninny family and just for caring them. This is what the body of Christ is supposed to be. We care. This is our witness. This is our witness. I've got a couple of things that I would like to share with you, and I'm taking the opportunity now that I'm suddenly promoted to being Gosa. It's so nice to be so important in the church for a change. But there are a few things. And Nomfundo,
I'm going to ask you at the back if you can just change to my screen computer, please. So just to let you know, we've got something called the communications and IT sector in our church. And our idea is to be so good, so excellent that you can't see us. How does that sound? That when you see it, you just see that looks good. And you don't even know who makes it look good. So we've got a big team of people that, well, it can be much bigger, but a team of people who work very hard. So one of the things you might have picked up is to see that our notices, there's no paper when you come at church. It's because it's digital. And this is what you look like. If you get it on your phones every Friday. Does it come to you on your phones? Aha, so you know all about it. If you don't yet have it on your phone, please click. Now, no, if some people, they've got, sometimes they've got old phones, or sometimes a person is a visitor. And if you see someone who's a visitor, there will be a few paper ones over there. Grab a paper one. Give it to the visitor because they won't get it yet so that they know what it's like. But you will see on the online one, there are also things, if I can go down, you will see that all of these are hyperlinks. So for instance, on new members, if somebody is saying, I want to join on the new member, then all that they have to do is click on that hyperlink. Okay, I'm running it in a different program over here, but normally it will work perfectly. It will open up over here. Sorry, let me just take a look. Just see. Allow. I don't normally allow these things on my computer. But you'll see it will take you to straight over there. And people can sign up. And this is what we invite people to do. It's easy. You don't have to worry about bits of paper. Where's the pen? Sorry, Sissy, does your pen work in your handbag? Everybody's got a phone, can make it work. And if somebody's a visitor, you can click on the link and they can fill it in. They can fill in their details if they want to, so we can contact them even on your phone. So that's the one thing that we're doing over here, and encourage people to sign up. For those of you who don't know, we also have a WhatsApp group. Some people find this is where we get the news over here from the church secretary, and we've also got, comes on Friday, we also have daily devotions. And if you want to sign up every morning just for a passage of scripture, a prayer, something to help you, inspire you to God, please sign up for that. You can either click on the link in the bulletin, or outside there's a QR code that you can scan, and both of those you'll apply, and we will give you permission to let you join the group. Because if you just let anybody have permission, you get all kinds of people joining the group, and we don't want that. But just apply, and we'll say, oh yes, we know that person. Click on their name. The last thing is we're doing something quite exciting. Is we are moving to streaming not just on Facebook, but also on YouTube. We find some people, they don't like Facebook, especially young people. Facebook's for old people, they say. Is that right, Lizekaya? Yeah. And other people say we can't watch on Facebook because you've got to have a Facebook account, and they don't want one. So we're starting to stream on YouTube as well. We're not stopping Facebook, but we're also starting to do on YouTube. And this is our YouTube channel that we've got for our church. And you can go and you can find it if you look very carefully. If you just look for Lorraine Methodist Church, you will find it. There's the handle, at Lorraine Methodist Church. You see, we've only got 36 subscribers, but we want you. So the first thing that I want you to do is where you see the sign that says subscribe, click subscribe. That way also, if you're not at church or if you want to go back and listen to something, they're there. Because our live videos on Facebook changed their policy last year sometime. They only leave the video there for like 3 weeks, and then they take it away. And if you want to go back and say, hi man, Sis Nelly, she preached so well. That was such a powerful message. I want to share it with a friend. You go there and say, where was the video? It's gone. Now it's here. And all we're going to do is not the whole service. It will just be the sermon. So you can take a look. And if you go to YouTube, you'll see there's videos
if you go to videos, and we can see, there we go, there's the videos, and you can choose which service you want. There's all kinds of things over there. There are all the services from last week. Hey, don't you like that? Okay. Well, last week didn't work because we had the power failure. But you'll see we've got all the messages. They are over there. Please click on like and feel free. If you want to share the messages, you can now share them easily. YouTube. Is that not easy? We're trying to make life easy for everybody. That's all. Thanks, Nomfundo. That's all that we have from our side. The last thing that we have is not something that we have on screen. Thanks, Nomfundo, if you can just go back to the normal screen. Is we have a wonderful team of people at the back, but they're small. And we want to invite others to come and join them. It would be lovely if we had a team of 5 or 6 people. At the 8:30 service, we've got about 5 people, and it's really nice because once a month you have to sit at the back. And then the other Sundays you can come and you can sit in and you can worship with everybody because other people are saying, it's okay, thank you for your help. Now you can go worship. The more people we have, the better it means the people at the back can get a chance to be part of us too. But I can say this now because Nomfundo's sitting and she's hiding at the back. Nomfundo doesn't often get a chance to just come and sit and worship. She helps you. She surrenders her privilege to worship freely so that you can worship. Because isn't it nice just having the words and stuff on screen? Isn't that a gift? And that's a sacrifice. Won't you join her so that she also doesn't have to be at the back every Sunday? She can also get the chance to sit down here. And it's not just for young people. Some people say, young people must do computers. Only they understand computers. Seriously, if you can use a cell phone, you can do that. It's a few buttons. It's not scary, and we do training. So please think of saying, I want to be part of that. Come speak to me, come speak to Nomfundo. We would love to have you as part of it. Now, for those of you who got the notices for today, I see there's some people who are having birthdays this week. Piwem Dolo is today. Namhlanje, we're seeing that Ulebo Jichwa and Uzekanya Nongwe, and one of the Hasontis, the younger Hasontis are there, and Mr. Ho. I know everybody, it was a full day yesterday, but we wish them all a happy birthday. It's been a sad time in our church. We've lost a few members. And one of our members at 8:30 service passed away on Thursday. And we just give God thanks for his life, and that funeral is going to be this week. But we come now, and the rest of the notices are there. And I'm going to ask you to read. If I give over to Sis Nelly, she's going to talk for the next 20 minutes about the fun run that's coming up on the 29th. But you know about it. You can see it. Anybody not know about it? Has everybody signed up yet? How? Are you going to be preaching until you see that hand that says, I'm going to be there. I will be there. Okay. Please make sure of that. And then also of the baptism workshop that's coming up. Please take note for those people who are going to be doing. Come. Now we're going to pray for families. And there are a few families that we're going to pray for. We're going to be praying for the Mpisi family, Nomsa. I know she said she's done it. Not yet. Hi, Nomsa. It's been a hard week. Yeah. So I'm going to invite you to come and stand to the front. Oh, Honji Mkume. Honji is here. No, so earlier. Thank you, Honji. And then also Useka, Van Northern, Nongwe, Chadu, and Libo, and Usekanya, the families. I'm going to invite them to stand and to come to the front as we come and pray. Come join us over here. Bring the children.
Mastandazi. We just thank you for the gift. It's been lovely seeing all the children coming up as they brought the offering, and we know that they are a gift from you. Family is a blessing, and we thank you that we can pray for families today. We just thank you, Lord, for Nomsa and her family. And we thank you that you have been with her. It's been a tough time health-wise. She's been sick down with flu. But Lord, you have been with her and you have given her strength to be here today. And so we come and we pray for the Mpisi family. We remember Luko. And Lord, we just pray for opportunities. You know, he's just volunteering, trying to find opportunities. And there are so many young people looking for work. Oh God, we pray not only for people like Luko. Pray not only for Zinzi, who's also unemployed. We pray, Lord, for the structures and the systems in our country. Oh, Lord, let businessmen and businesswomen be prosperous. Let them create an environment where the economy can thrive, where businesses can be established, where new jobs can be created, where people can find meaningful employment. Oh God, we live in a world that is so corrupt, a world where money that is spent supposed to go to good places isn't going there, where some people at the top are accumulating all the wealth for themselves and they're not creating opportunities for others. And we pray, God, that you would make a different system where young people can find employment. And so we pray, Lord, for the Mpisi family. We ask for your peace and your love to rest on them. Thank you for Honji, Lord. Continue to strengthen her. We thank you for the powerful witness that she is for you, for her deep wisdom. And God, continue to keep her love for you deep. Continue to grow her spirituality. Oh Lord, you know that she and her family have been without parents for nearly 50 years now, but you have protected and watched over them. You have been good. O Lord, continue to strengthen her as she serves you all the days of her life. We remember her sister too, Lord. It's been difficult, Lord, because it's been 50 years since her husband passed. And even though it's a long time ago, it's still not easy. Grief is like that. We don't get over it. It walks alongside us. And so, Lord, be with her and bless her and help her. Thank you, Lord, for Seka and for her family. Thank you for these joyful children. Thank you, Lord, for Uzikanya. She's such a special girl. And Lulibo, Lord, you love him so much. He is a precious child of yours. And we thank you, Lord, for this family, for the love that you have given them, and for the strength that you give them for each day, for every challenge that they face. You are working in them, and you are working through them. And so thank you, Lord, for carrying them so far. Like those Ebenezer stones of saying, God has been with us so far. You have been with them. And we thank you, Lord, for watching over them, for keeping them safe. And we pray, Lord, that you would continue to watch over them and keep them in your love. We pray for protection over them, for their safety, and keep them growing in Christ. For this we pray in Jesus' name. Amen. Thank you all. We're grateful for that. It was a good moment. And listen. Done. Okay.
Mandibulele kumfundisi as the elder of the day. Thank you, Reverend Kenka. Mandibulise kotata, komama, kosisi obhuti, kulutsha kubantwana, ekuseni nje bhotane. Xa sizawungena kumyalezo wanamhlanje, ndicela sicumleni uhymn 201. Hayi umuntu endinguye, naku senditshabalala, sekuvuke namaxhala, Nkosi Yesu ndiphuthume. Ndiludwayi olungento, sendizilahlela kuwe, kuba ndingathembe lutho, Nkosi Yesu ndiphuthume. Izixhobo zam ziwile, zithathiwe nguSathana, naku sendisonga izandla, Nkosi Yesu ndiphuthume. Wena mhlobo wamabhada, yiza ngoku undichole, kwanjengelo lakudala, Nkosi Yesu ndiphuthume. Xa ndiyekelelwa nguwe, ndophalala njengamanzi, ze ndifele bubini, Nkosi Yesu ndiphuthume. Zundithwale nakaloku, ngezo ngalo zobubele, ndiziphosa kuwe ngoku, Nkosi Yesu ndiphuthume. Ndinguye nakusendi sohala sekuvuke nama Yesu Nkosi Yesu telo twaye oluke sendizila efela kuba dinga tele Nkosi Yesu Nkosi Yesu yezixhobo samsebele nakho sendizila
sivume sithi naphaya ezulwini ngomoya wam ndiyeva nam ukuthi nabangcwele abasemazulwini bayadumisa. Kweli lizwi lanamhlanje bhekani eweni enaxholwa kulo. Look unto the rock that you were cut. Rhamente engcwele ethandwayo nguThixo. Incwadi yona ndicela uyishiyela abashumayeli. Kodwa ku-Isaye naye wakhe wathi ngelinye ilanga elilodwa, wathi ngokufa kokumkani uZiya nam ndayibona inkosi. Apha kule ndawo incwadi kaUziya ke ihlulwe yazi izahlukwane ezithathu. Kodwa kule ndawo sifunde kuyo uUziya ubhalela abantu abathembele kuYehova, kodwa abaseBhabheli kwilizwe lokuthinjwa ngalomzuzu. Futhi badandathekile. These are the few remnants ezisathembele kuYehova. The majority of the Israelites apha eBhabhiloni sebekhonza lento ikhonzwayo apha. Kodwa womeleza apha uIsaya abantu abasabambeleleyo kuThixo. Ukuba siyava pha kuverse 1 uthi phulaphulani kum nina babusukelayo ubulungisa bamquqelayo uYehova. Those who pursue for righteousness, those who seek God, uthetha nabo uThixo kule ndawo. Uthetha nathi namhlanje uThixo. Uthi thina that we pursue righteousness, those that seek God, uthi uThixo ke ngoku masijonge weni. Ilitye ke thina rhamente esaxholwa kulo leli lasuka laba yinhloko yembobo. Uthi kuThixo kwizinto ezisehlelayo njengaba bantu babesekuthinjweni, amehlo wethu thina azange asuki. Futhi uthi uThixo, let me remind you ukuthi ilitye ndithetha ngalo nguAbraham uyihlo, nguSara unyoko. Uthi ayinintsanga into endizayithetha kuni, andizuthi anizungabiko kuzo imbandezelo. Zona nizawuba kuzo kuba niseBhabhiloni. Futhi you will be discouraged kobu bomi sibutyayo sikubo. Kodwa please trust the rock from which you were cut. Athi futhi, and the quarry from which you are from. Phaya Mthatha ke kukhona istop ekuthiwa kusekwarini. Futhi ndanesihlobo esipha uZandile. Uhlala phezulu phambi enhla kwekwari. Ayinhlanga into eyenzeke ekwarini. Kuyombiwa pha. Kuphethwe ibheki, kwenziwa yonke into, kuhunjwa amatye. But kuthiwa thina, let us trust that rock. That is from that quarry. Futhi amatye ahunjwa pha makhulu angasonzakalisa. Futhi are unshaped, without form and shape. Kodwa uthi uThixo, I can refine lo matye lawo. Ndiwenza igemstone yam. Lo matye asuke ekwarini. Those unshaped stones
ezingazelwa nto, sibona amatye aqengqelekileyo, kanti all asuka kwikwari enguSara. Kwenzekani kuSara? uAbraham noSara babengenabantwana, futhi into ababethembela uThixo, bakholosa ngoThixo. uThixo wayiva imithandazo yabo ebudaleni babo. Uthi ke ngoku uThixo, we are also from that rock. All the discouragements ezisendleleni yethu mazingasityhafisi, but thina we are cut kwilitye lembobo. Bhekane weni enaxolwa kulo, nesigingqi enombiwa kuso. Out of nothing. Yafe ngoba izinto kuThixo sinako ukuzenza izinto zonke. uThixo ufuna ukholo lwethu. uThixo ufuna ukwenza kwethu uThixo kubonakalalise ukuba singabantwana abakhiwe weni. Isifundo sethu ke sesibini sisibonakalisa ukuthi uThixo uyababiza ke tana abantu bakhe from nothing. Wawabiza uYesu abafundi bakhe beloba inhlanzi bekude nofefe likaThixo. Wasuka uThixo wamane babiza ngabanye ngabanye. Kwafumaneka noSimoni kaYona phakathi kwamatye uThixo awathathe ekwarini wawazisa. Yabona ke izibhalo ezi ziyasincedisa. Ngoku yabe ndingumntwana bendisenza izinto zobuntwana. Umntwana unezitages zokhula, futhi uqingqe ukhule. Babukela abazali baqhwaba izandla ngoba there is a toddler ekhaya. Kube imani iwisa izinto, kumane kusithiwa hayi. Kodwa lithi ilizwi likaThixo, xa sukuba ndiyindoda ndazibhangisa izinto zobuntwana. Bakho ixesha elinjalo. In the process of us sisenziwa ilitye. Uthi ke ngoku uYesu manikhe ndibasuse abafundi bam kwingxolo yasemhlabeni. As much as bengabafundi endifuna ukubasebenzisa, mandikhe ndiyoretreata nabo bucala ukuze ndifumanise ukuthi bayakhula nakodwa. Ndifake i-dipstick apha kubo. Wabathatha uThixo wabheka nabo emacaleni aseKesareya. Wababuza ukuba bathi abantu abandingubani. Futhi bamphendula bathi abanye nguYohane, abanye bathi nguEliya, abanye bathi ungumprofeti. Wathi uYesu, ke nina mna ndihambile ndani and ndizenzile izinto phakathi kwenu, nihamba nam, ke nina nithi ndingubani? Have you asked that question? Ukuba mna ndingubani? Ndiyamthanda kuPetros, okanye mandithi uPetros undiguqule, ngoba angabonakala ingathi ungugqadambekweni, kodwa uneliso lokuyibona into. Ube ngowokuqala uPetros uhamba phezu kwamanzi emveni koYesu. Khange siphinde sive omnye umntu, ngoba ube nentshisakalo
kufuneka kapha ekukhuleni ube nentshisakalo ungahlali on one level, uyazi ukuthi lento ayenzayo uYesu nam ndibawela uyenza. Yesu yitsho ndize ndihamba phezulu kwamanzi. Lolwakholo ke luzinzayo, luthembayo, lukholosayo. Waphendula uPetros wathi, wena unguye unyana kaKristu ophilileyo. Wambona uThixo ukuthi ukhulile lo. Wathi ke ngoku uThixo, akusayi kuthiwa unguSimoni kaYona wena, ngoba you are matured enough to carry on nomsebenzi kaThixo. uThixo ufuna abantu abanjalo rhamente, abantu abakwaziyo ukuma banike ubufakazi ngaye, bathi stand up in the gap ngexesha besakwazi ukumkhonza nokumthandaza. Uthi ke ngoku uThixo kuPetros, ndiyakulakhela. Akathi on your answer, uthi kuwe wena Petros, with your own faults, but mna ndinguYesu, I will build my church. Lamatye sixhonqa ukuba sibe ngawo is to build the church of Christ. They come in different shapes and forms, but they have to build a church, one church of Christ, for one goal and one purpose. Ecaweni kaThixo ke kukho uThixo. Ecaweni kaThixo kukho ilizwi likaThixo. Ecaweni kaThixo kukho ukwenza kukaThixo, the mission of God. Sibizelwe loo nto. Sibizelwe loo nto rhamente. Ndicela ke singayeki ukujonga eweni esaxholwa kulo. Singethi amandla zizinto, zizawuba khona zona izinto futhi zizawusityhafisa endleleni. Days before sasinomama uPikinini kwesasitulo, today akekho. Futhi it takes them just 7 days simncwabe kuphele ngaye. That is the life esiphilayo kobubomi. Into zangomso zona asizazi, linyanisile ilizwi kaThixo. Tomorrow asilinikwanga rhamente, kodwa let us not be discouraged zezo zinto ezo. Let us know uthi kuThixo, let us reflect kwizinto ezisiqinyisileyo apha endleleni. Thus far Thixo has been with us. Simane sisithi kulapha Nkosi ndikubonayo, ndakuguqa esithebeni sakho. Kulapha Thixo, that one suppose isinika ibackbone, ngoba uThixo uyihambile le ndlela, iyahambeka le ndlela, kodwa akatshonga ukuba ayizuba nazilingo. Masimethembe uThixo rhamente, masimkholose uThixo, kodwa masimsebenzele uThixo. Ndicinga uba mama umoko ndiqibile. Mawasonele la mazwi rhamente. Thixo hlala emazulwini, masimsebenzele uThixo. uThixo azawuyazi uba wakha ibandla lakhe ngelitye elinguwe ngoku nangonaphakade. Amen. Nzoluye emfihlakalo, nzoluye esimanga, ezalisa umhlaba nesibhakabhaka. Yemfihlakalo nzulu
Yes.
day. Bawolungileyo Nkosini Yesu Kristu, Thixo wamadinga amahle, Thixo abazali bethu, unguThixo wena izolo, unguThixo nanamhlanje, usawuba nguThixo nakwixesha elizayo. Sibulela ukwenza kwakho Thixo ebomini bethu, sibulela ukwazi sihamba nomanqoba, sihamba nengangalala engatshona lalanga, sihamba noThixo onenceba engazange iphele. Somandla siyakona umhla nezolo, kodwa wena Thixo ngezona esizenzayo umthethelelo oyingcwele akusigwebi Thixo ngokwalo mlinganiso wakho. Uba Thixo ubunakho ubunondigweba Thixo ndibe ngangembovane. Kodwa because of your grace Thixo olungileyo ngcwele, umane ulanda futhi ekhondweni, ngoba somandla injongo yakho ungawonke umuntu Thixo angafikelele kuyazini inyani yakho. Izwi lakho ke Thixo lunguwe, uthethile Thixo, wathetha Nkosi Thixo ngomlomo, Nkosi Thixo kamntakanama. Umadlamini Thixo abantu abathi Nkosi Thixo kuba bekholwa, kuba Thixo lungileyo bekuthobela, Nkosi Thixo lungileyo ngcwele, kuba bekoyika ngathi Nkosi Thixo ngabafazi ababini ababeceliwe babulala abantwana Nkosi Thixo bamaHebhere, uShafri Nkosi Thixo uNophuwa. Bathi Nkosi Thixo asikwazi ukubabulala abantwana kwabafazi babaHebhere, bomelele Thixo tholungileyo ngcwele, kuba befuna usindisa Nkosi Thixo uhlanga lwakho. Uthi ke Thixo umntana wakho ngalentsasa namhlanje sifanele ujonga Thixo kolo litye imbombo Nkosi Thixo sakhiwe ngayo, kuba Thixo lungileyo kwalapha ezibhalweni Thixo kuthiwa we need to know Nkosi Thixo ngoba in him we live, in him we move, in him we have our beings. Usinakekele uThixo, senzeke Thixo tholungileyo kule nyanga Thixo sisabulela ugcinwa nguwe. Nkosi Thixo singabafazi abamama this women's month Nkosi Thixo tholungileyo ngcwele, inye Nkosi Thixo into ezawusinceda kukuhlala Nkosi Thixo zinyaweni zakho, kukuhlala Nkosi Thixo sifane somandla noMaria Nkosi Thixo wayekhathazeka kuba uMartha sithi uyaphithizela. Kodwa Thixo kwethu kukuhlala kuwe Thixo singadinwa Nkosi Thixo singatyhafi, izilingo zona Thixo ziyatsho left and right and center. Usathana Nkosi Thixo uphethe izembe ugawula Nkosi Thixo bakholwayo, akathandi Thixo kusibona sisondela kuwe Thixo tholungileyo ngcwele. Inzondelelo yam Thixo tholungileyo ndingaquqeli endlini yakho Thixo umhla nezolo, kodwa Nkosi Thixo ndikude nofefe lwakho. Ndolule isandla Thixo undihlambulule yomandla. Break me, Father God. Cleanse me. Purify me, Thixo olungileyo ngcwele. Reconstruct me, Thixo olungileyo. Ndimilise Thixo, ndimile ukwenza umsebenzi endlini yakho. Ndizinikele Thixo, ngoba Father God, through it all, I've learned to trust in you. Through it all, I've learned to trust your word. Ngoba Thixo izwi lakho liyaphilisa. Yenza Nkosi Thixo ukuthi xa kuphela amandla, noba ndiyatyhobela saThixo ndirhubuluze Nkosi Thixo ukubambelela kuwe, ngoba Thixo lungileyo kunenzuzo ukuhlala kwendlini yakho. Sigcine ke Thixo, sigcine usiphephise usilondoloze. Sikelela Nkosi Thixo abantwana bakho omane wena Nkosi Thixo ubazile besesezalweni. You put them aside Thixo usazi ubuneli umthethelelo oyingcwele. Ngale mini Nkosi Thixo uzawethetha kule ndawo phezu kwentloko zethu, umlungisile Thixo
Kwalani ke Thixo wasingaguquki. Kwalani bathi xa singalivuka ubhapathisho Thixo otholungileyo sizalwe ngokutsha Thixo otholungileyo. Yenza i-change Thixo. Yenza i-change Thixo olungileyo ngcwele. Ezangomso sizazi. Bayemka Nkosi Thixo abantwana bebancinci thethelelo ingcwele. Asazi Thixo kodwa zizibele zakho sisamile. Iba nale society Nkosi Thixo, iba ne-leadership yalapha. Iba Nkosi Thixo namarhamente ephela. Yongezelela Thixo ngena usicela amandla emandleni. Sonke ke bawento Thixo nale veki esizawungena kuyo apho sawunyathela khona Thixo otholungileyo ngcwele. We command it unto you. Rule and reign, Father God, ezimpilweni zethu. Rule and reign, somandla kwimeko zokuphila kwethu. Rule and reign, Thixo olungileyo kwilizwe lethu. Ngilo wasifelayo uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ukwenza kukaThixo ezimpilweni zethu. Let us trust that. Ngoba thina senziwe ngokoyikekayo. Bhekani ke eweni enaxholwa kuyo nasemahadini enombi wakuwo ngoku nangona phakade. Amen. Nkosi masikelela ukufunda kwizwi lakhe ngoku nangona phakade. Amen. Let us sing our closing hymn 406. Endumiso kuThixo ongoyise kuThixo ongonyana kuThixo ongumoya njengoko kwakunjalo ngakube njalo ngoku nangamaxesha
zayo ungabi nakho phela. Masamkeleni ufefe. Alwaba ufefe lwenkosi yethu enguYesu, uthando lukaThixo uyise nobudlelwane bomoya oyingcwele ungahlala kuthi sonke ngoku nangona phakade. Amen. Amen, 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 amen.